Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, semoga sehat selalu buat sahabat-sahabat subscriber dimanapun Anda berada. Kali ini saya ada permintaan katanya bagaimana cara menyembuhkan sakit batuk dan titik mana saja yang harus dipijat. Kali ini batuk sendiri itu ada bermacam-macam ya, ada batuk rejan, batuk kering, batuk berdahak. Saya akan coba untuk berbagi sedikit ilmu tentang pengobatan batuk dan di mana saja titik-titiknya. Mari kita mulai saja. Simak, mari kita ke titiknya yang akan kita pijat, kita tekan, yaitu di daerah kepala, yaitu sekitaran sini. Pertama yang akan kita pijat untuk sakit batuk dan tetap di daerah otak. Letaknya yaitu di pertama otak pituitari. Pituitari ini menghasilkan atau digunakan untuk mengendalikan seluruh saraf di seluruh tubuh kita. Kemudian berpindah ke otak besar. Sini ya. Tekan minimal 3 menit atau sampai 5 menit. Kita tekan sini. Kemudian berpindah ke otak kecil. Letaknya di bawah ya. Searah sini. Di bawah. Nah, di sini letak otak kecil. Otak kecil ditekan terus. Setelah ini selesai, setelah 3 menit, kita berpindah ke leher. Letaknya leher di sini. Kita kendurkan leher untuk menghilangkan ketegangan di bagian leher. Karena batuk sakitnya sampai ke leher, ke pundak, ke dada. Setelah ini selesai, kemudian kita tekan ke bahu. Letaknya di sini. Kita tekan dengan irama yang pelan. Terus kita tekan. Terus. Nah, setelah ini selesai, kita berpindah ke titik ini, telinga. Kita tekan terus. Kemudian pindah ke sini, satunya lagi. Kita tekan. Setelah titik telinga kita tekan, kita berpindah ke mata. Tekan mata. Terus sampai ke telunjuk. Setelah itu, kita berpindah ke saraf yang di sini adalah saraf yang menenangkan. Kita tekan, terus kita tekan. Setelah itu kita berpindah ke tiroid. Tiroid di sini ya. Tiroid menghasilkan hormon tiroksin yang mengatur kalsium dalam darah dan tulang. Supaya seimbang, kita tekan di sini. Tekan terus. Setelah ini selesai, kita berpindah ke paratiroid. Sini ya. Tekan. Tekan terus. Ini kebalikannya ya, dari tiroid. Setelah di daerah ini selesai, kita berpindah ke titik solar plexus atau serabut saraf lambung yang berfungsi sama menenangkan, mengendurkan diafragma. Karena jika batuk dada sakit sampai ke perut, tekan ini terus. Setelah solar plexus kita tekan, kurang lebih 3 menit sampai 5 menit, kita berpindah ke adrenal. Ada kan di bawah ya. Adrenal. Adrenal sendiri digunakan berfungsi untuk mengendalikan seluruh jaringan-jaringan yang ada di tubuh kita, terutama kinerja jantung,
menstabilkan darah, dan banyak lagi. Setelah ini selesai, baru kita berpindah ke titik yang di atas ini ya. Nah, ini adalah bagian tenggorokan. Nah, yang di sini kita tekan terus, tekan dengan irama yang stabil. Setelah ini selesai, kita berpindah ke atasnya, atas tenggorokan. Ini bagian getah bening, bagian tenggorokan. Kita tekan terus dengan tenaga yang ya 20% dulu lah, jangan terlalu kencang ya, sesuai si pasien tidak terlalu sakit. Setelah ini selesai, kita berpindah ke getah bening bagian dada. Nah, letakkan di sini getah bening bagian dada ya. Nah, di atasnya kan di sini ada sekat rongga dada dan perut. Di sini sekat rongga dada dan perut. Kita tekan. Setelah ini selesai, berpindah ke getah bening bagian atas. Di sini ada 3 getah bening ya. Baiklah pemirsa, terakhir kita tekan bagian getah bening bagian perut. Letaknya di sini dan di sebelah kiri di sini. Kita putar, kita tekan. Setelah ini selesai, berpindah ke bagian atas tubuh yang ini ya. Ya, demikianlah sedikit ilmu tutorial tentang penyembuhan batuk, baik itu batuk kerjaan atau batuk kering, yang penting batuk. Semoga ilmu ini bermanfaat dan Anda dapat melakukannya sendiri atau dengan bantu orang lain setelah Anda melihat video ini. Jika kalian suka dengan video ini, silahkan subscribe dan like, silahkan komen kalau ada pertanyaan. Demikianlah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.